Donald Trump adde Donald Trumpor hókumote beca beci dhorar. Expert ókkole hoitó sádde ki, yar age Iranor mazé nuclear banaibár honó plan no accíl. Donald Trump adde Benjamin Netanyahu zoriya ya ítara yián buzí giyói de ítara honó hálotor mazé nuclear sára basi no faribó de yián. Étolla buli óre ítarattú ehón beca beci priority óiye de yián ki nuclear bana. Aijja óilde ki 23 May 2026, din óilde cónibar. Aijjar information mutafek yián zana zadde, yiántu 2 din age yó US or zeggúa vice president asé, JD Vance, íbaye clearly yián hoói diyé de ki, Iranoré añára honó hálotor mazé nuclear hátiyar banaitó no diyum. Donald Trump e étolla buli óre beca beci duadi gorédde ki, Iranor mazé honó nuclearor uranium no rakíbolla buli óre. Étolla buli óre añára deal no ódde. Kiyá? Donald Trump e hoitó sádde ki uranium di féla foribó, Irane hoitó sádde ki uranium añáráre dita aibó. Yián loiyóre buzá zadde Iranottú aijjó foijjonto nuclear banaibálla buli óre beca beci kiyal. Arekkán report asé de yián óilde ki Newsweek reportor torfóttu. Kissú kissú expert ókkole hoitó sádde ki, yar age ze sular mazé Ayatollah Ali Khamenei accíl, é sular mazé Iranor mazé nuclear zeggúa banaibár hotá accíl, íbaré yá goiyé háram gorí di félail. Tói yar fore ítara enrichment goillé yó, uranium baráile yó nuclear banaibár kucíc no goré. Ze sular mazé US adde Israele Iranor uore attack gorónor fore Iranor mazé zedúkkun leader asé bodda bodda, íinoré cóhid gorí félaiyé. Yar fore leaderor mazé aiccé de íba honnúa? Mustafa Ali Khamenei. Mustafa Ali Khamenei ye aimottor yián fáisala gorí di félaiyé de honó hálotor mazé Iranor mazé hámaha nuclear hátiyar banaibó de yián. Yián hontarar zoriya banadde yá Donald Trump adde Benjamin Netanyahur hárkotor zoriya banaibó en hoitó sádde. Arekkán report óilde CNN or torfóttu. CNN e hoitó sádde ki, ehón Donald Trumpor hókumotottú attack goríbar niyot óiye de horé, zekkán Cuba hoiyóre dec asé yiánor uore. Yiánor uore attack goittó sádde kiyólla, ze sular mazé ítara Iranor uore strike goijjé, attack goijjé, ére hókumot bodoli no fare, yar fore US or zekkán nam asé yián bilkul borbad ói giyói. Tói ehón zodi Donald Trumpor hókumote Cubar uore attack gorédde óile, Iranor fáñti zeggúa larái goijjé US adde Israele, yar fore ze hodin nam hóti óiye yíin ammatta mithi zaiboi, buzi zaiboi, Cubar uore attack gorédde óile. Étolla buli óre Donald Trumpor hókumot ehón Cubar mazé regime change goríbar program hoódde. Yáni Cubar mazé yó de hókumot bodolibálla buli óre attack goríbar hálot asé en hoitó sádde. Arekkán report asé de The Jerusalem Post. The Jerusalem Post or report yíane leikké de ki, Irane aijjó foijjonto modern modern ze hodin hátiyar asé, ze hodin weapon ókkol asé, íinoré no neela, íin aijjó foijjonto test no goré. Ossé Iranor uore ammatta attack óde óile US adde Israelor torfóttu é hátiyar íin estemal goríbo en hoitó sádde yá. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.